Kardom don atum, puthot welcome back lo, Lindok Richo channel along. Lasi nanglitum laso video abang jongsi Karbi akhei aphan chinghon duk pulote nanglitum kelang pajut tha tu lapen nanglitum share ta share tha. Athema ilitum Karbi akhei atum non kachingri neng mate ilitum kachethan kachimun neng labangso video lo. Ante pangcheng lonang a video le. Ilitum Karbi akhei atum Diphu sonson nongnam thedung adim, Diphu sonson CM, MP, MLA, sob EM pen kechenglok, MAC pen kechenglok hadaksi dolo. Ilitum kejok vaneng ke Diphu along sonson helo. Bonsita Diphu along sonson si ilitum Karbi akhei aphan nopak pen kethu, amahang thu vangvang, abang thu vangvang, ilitum chijimso meme, chetherak meme, pini arni. Kedamtang ta ilitum phobomlo, non kevang anta phobomlang. Lake komatlo kechokche ke, jakong kipi ta ilitum Karbi akhei atumsi jakong pilo. Council along kangni atum lata dei, rat atum kali. Lapen jakong kipi ta council along kangni atumsi pilo. Lapen kachesong nang, kepho nang, labang ke ilitum Karbi akhei rat atumsi kepholo. Mate non abang ke ilitum Karbi akhei anokbe KSA atum mate kaprek kaprek ja Karbi anokbe atumsi non abang ke nangphobomlo. Kedamtang Kheroni along sonson ta ilitum Karbi akhei atum anokbe mate khei amoi arbung latumsi arengso damlo. Non Diphu along ta lason thakthak, lasi komat atumsi kechokchelo, lake council along kedo atum bang akhei aphan jakong pidet apot. Lake Karbi Anglong arat le kechokche kali, na Karbi Anglong arat ke nangkedodun kesunglo, ladak ke emethang Karbi akhei adim kali pusi ilitum ke chemanthudetlo. Athema kedo kedam anta ilitum ephone doset. Mo tovar ebeng nangthengnun pokpok det pulo, tovar ebeng nangpathidunlot pulo, ilitum kaiketa ining along do. Lasi Karbi akhei aphan jongsi chinghon pulote non sonson pini sonson laso amonit aphan ke akerengsi bibidet nangji. Karbi Anglong arleng ithe atum Karbi akhei aphan chinghon ma chinghonhe ma, ladaksi angthek ilitum longpo don atum. Jongsi Karbi akhei aphan jongsi chinghon pulote la itum akorte kepho asonthot laso amonit aphanta paphonon. Police along thonnam kokchot kechokche. Police along kethonnam ke bang poisa dokok atum ke chiklo jonjon ni angbong tame bang cholaidet thekji. Sita itum akorte amahang along ke kichi kibi aso atum kethu anopak angpram doverji. La nanglitum nangning duk ma dukde ma lale nanglitum mathadet tha. Jongsi nanglitum nangning duk pulote laso akam klem mo. Lapen pini sonson ining kekang ahut sonsonsi lahai aso atum aphan kichi kibi aso konat aso atum aphan phlunglap nangji, eviction klemlap nangji, labang nanglitum aning along chethap thot tha don atum. Lapen kedamtang chip matha dammi Kheroni along sonson ta Karbi akhei mate Karbi atum amoi arbung ajakong atumsi areng ahu keso damnang. Haladak ke no kaibong pensi ketheng cholang, non abang ke nopak pensi kethu ke aretlo, anke mo kedam kevangji abang ke kopi tong kepho hini, ilitum thang chipu-ik the. Kheroni along sonson ta Karbi akhei atum areng ahu solo pu pen Karbi atum kedam kevang aphan kasiksak, jangthu ave gari baki chohang chot pen ilitum jangthu chothai pen kedun, kachesongdun, kehangdun, kasarlangdun akam kechunche ilitum ede ta chepaharjak chot. Jong hele chesong pusita Karbi akhei aphan chinghonhe angtheksi hadak ta eviction ta klemkledetlo. Non abang ke ilitum ateng, ilitum ansose bang aning hanti pensi non kedo thulo hadak ke. Lake ilitum Karbi akhei atumsi chokchelo don atum. Lasi non ilitum akorte koson ma kepho, lasonthotsi laso amonit aphan papho nangji, lapen Diphu along kedo kichi kibi aso atum aphan lapu-an kether mate eviction ta klemdet nangji, phlunglap nangji, nanglitum nangning chibinon. Lapen eson lam don atum, ilitum Karbi akhei along kachinghon kethe mate song chipupe, dhorom chipupe pen la non ilitum akorte kephodet ahut kachetongdun thek, kachesongpi thek mate keso kelang along kacherapdun thek apot alanglitum aphan tame ilitum Karbi Anglong arat kedo-an atum hirjume hangdun nang lapen alanglitum aphan choro nangji. Lapen non la kesodet abangphu aphan pusitame ilitum Karbi Anglong arat do-an hirjume hangpi sinang, arnam ardompi sinang don atum, alangli kai ateng kedo kedam mesenji aphan. Lasi pini a-video abang ke la-an cholo don atum, nanglitum kelang ning ingsam pulote like, comment ta pinon, lapen nanglitum nang share pinon, lapen nang jongsi nanglitum akimi dolang, subscribe dolang pulote nanglitum subscribe kangdetnon, ilitum Karbi hijan po chinghon seroi nangji. Lasi sob aphan tame dome thakme kardom, kurvangthu.